à Georges Rochegrosse, enfant dont la lèvre rit est gracieuse, fleurie comme une corolle éclose, et qui sur tes joues en fleurs porte encore les couleurs du soleil de la rose. Pendant ces jours filés d'or, où tu ressembles encore à toutes les choses belles, le vieux poète bénit ton enfance, et le doux nid où ton âme ouvre ses ailes. Hélas, bientôt, petit roi, tu seras grand. Souviens-toi de notre splendeur première, dis-tout les divins noms. Souviens-toi que nous venons du ciel et de la lumière. Je te souhaite, non pas de tout fouler sous tes pas, avec un orgueil barbare, non pas d'être un de ces fous qui sur l'or ou les gros sous font de leur richesse avare, mais de regarder les cieux, qu'au livre silencieux ta prunelle sache lire, et que de ces lourdes chansons ton oreille s'ouvre au son mystérieux de la lyre. Enfant bercé dans les bras de ta mère, tu sauras qu'ici-bas il faut qu'on vive. Sur une terre d'exil, où je ne sais quel plan ville retient notre âme captive. Sous cet horizon troublé, malheur à l'exilé, dont la mémoire flétrie ne peut plus se rappeler, et qui ne sait plus parler la langue de la patrie. Mais le ciel, dans notre ennui, n'est pas perdu pour celui qui le veut et le devine, et qui, malgré tous nos maux, balbutie encore les mots dont l'origine est divine. Emplis ton esprit d'azur, garde-le sévère et pur, et que ton cœur, toujours digne de n'être pas reproché, ne soit jamais plus taché que le plumage d'un cygne. Souviens-toi du paradis, cher cœur, et je te le dis, au moment où nul fange terrestre ne te corrompt, pendant que ton petit front est encore celui d'un ange.